Hey, das ist ja. Immer war er fleißig, der Kasim. Und der Kasim hat schon wieder Redebedarf. Was haben wir da? Donuts. Da lässt er Werkzeug liegen. Ja, aber hallo. Respekt, sag ich. Wer schenkt da aus? Du, ich nicht, gell? Mein Arbeitsplatz ist die Küche. Was haben wir da? Wein. Was haben wir da? Die Tellerrückgabe, kann das sein? Kasim? Auf die andere Seite gehst du hin. Du, warte mal. Das drum ist neu, oder? Das zum Warmstellen. Na, das ist zum Warmstellen, oder? Kann das sein? Schaut ihr da noch aus? Pass auf, Kasim. Was hast du auf dem Herzen? Heute Abend auf der Karte. Ändere die Tageskarte auf der Tafel. Ja, das ist auch noch. Pass auf, das Tagesgericht. Das Gericht des Tages ist Caprese. Den scheiß ich jetzt eh drauf. Mona, muss passen. Die Zutaten hab ich, oder? Im Haus. Hätt ich gesagt. Was sind das? Dollar? Nicht, oder? Wahrscheinlich Simoleons. Ja, toll, schön. Ganze Schränke leer. Da ist einer. Kasim, nicht putzen, bestellen müssen wir. What do you need today? So, jetzt muss ich meine Zutaten bestellen. Pass auf, alles, was ich brauch für die Abendschicht. Kontostand haben wir. 200 Dollar. Ich such mir Dollar dazu. Keine Ahnung, was das ist. Pass auf, Gesamtbedarf. Vier Stück. Mach fünf. Da brauchen wir drei. Ich mach überall ein bissel mehr. Das Speed Market. Supermarket. The Cozy Shop. Agriculture. Aha. Sin die billiger? Speed Market war de billigste. Regional. Aber deirig, oder? Bissje. Kurz die Doppelte. Na gut. Für den Anfang muss des lange. Starte den Gestaltungsmodus. Warum? Ich glaab, dass ich die ganze Küch streich, oder wie? Net de Wahnsinns. Ein zweiter Herd. Warum ein zweiter Herd? Hab ich schon drei. Langen die net? Ja gut, heftig, oder? Einer muss er durch. Ja, tut er net. Ja, geht er rot. Neben meinem Büro. Ich hab ein Büro. Ein zweiter Herd. Wie krieg ich den? Anpassen, aha. Fritteuse. Was denn das? Im Grunde hätten se zwar neie Platten da, oder? Hätt ich gesagt. Gastraum. Gott, was du machen musst als Küchenchef. Hey, Mann, ich muss grad ein bissel banschen. Was tu ich denn da? Eine Lampe, wobei, da hängt schon eine. Aber da eine Schnapsbar. Geht gar nix. Und da klatsche, was klatsche da? Chef, I delivered your order. Max, die Lieferantin, möcht ich schon wieder. Chefin, ich hab keine Zeit. Muss ein bissel dekorieren. Vielleicht aber net. Schon vorbei mit der Dekoriererei. Chefin, komm schon. Babe, wo steht noch? Auspackelt hat sie schon. Respekt. Wenigstens noch net die anpackt. Der Lagerverwaltungstisch. Das kann ich nimmer. Den Fisch entfernen. Das heißt? Vegetarisches Restaurant, sin mer net. Bedarf für die Karte. Ja, wo is die doppelt un dreifach? Werd schon ausgehn. So, wir benötigen Läuft ab in 3 Tagen. Wer denn? Der Fisch? Zwei hammer eingefroren. Dann wieder nicht schlecht. Was hammer da? Fleisch oder Gemüse? Wenig oder wie? Läuft ab in 15 Tagen. Aha. Die Getreide- und Milchprodukte. Die halten ein bissel länger. Wer braucht denn? Also, geh grad einmal. Da muss ich Depp alles Salat machen. Befülle die Kiste, hab ich schon. Und jetzt? Also, ich hätt jetzt auch reingeworfen. Nach Adam und Riese. Aber, was tu ich jetzt? Ich hab keinen Plan mehr. Befülle die Kiste. Ich mein, die Kiste ist voll, oder? Hätt ich gesagt. Der Depp sagt aber da hin. Werd die Kiste wieder leer, gell? Nimmer kann ich Ohren. Aha, so is gedacht. Kann ich mehr nimmer? Aha, so macht man das. Den möcht ich dreimal. Etwa Fleisch. Freunde, wir haben's. War ja gar nicht so schlimm, oder? Wenn du das weißt. Bumm, eingeräumt. Können wir loslegen. Gut. Geh mit seiner Kochschule. Koche Essen vor. Ja, das ist auch noch. Was hat er gemeint? Tomaten? Mozzarella? Ja, gut. Den muss ich schneiden, gell? Wie viel? Doppelt. Melierte Seezunge. So, mein Kasim. Schau zu, oder? Hätt ich auch gesagt. Ja, gut. Wir filetieren ein bissel. Der größte Filetiermeister. So, das heißt, wir brauchen wieder Mehl zum Melieren. Haben wir schon gelernt. Können wir den Fisch ja zuckern? Dann schmeckt er bestimmt besser. So, einmal melierter Fisch, gell? Nach Art des Hauses. Einmal. Langt das? Muss langen. Nicht verfügbar. Jetzt hab ich den Fisch in der Hosentaschen. Kann ich den Fisch ein bissel kühl halten? Schaut nix aus. Bumm, wir schneiden. Pass auf. Zweimal Pommes. Paar Tomaten. Dann tät ich sagen, ein paar Tomaten mehr. Wahrscheinlich schmeiß ich die Hälfte weg, oder? Jawohl. Schnell wie ein Profi. Wird schon langsam. Der Mozzarella, wo ist denn der? Einmal oder zweimal? Ja gut. Hacken her. Einlagern, Respekt. Wo ist der Kühlschrank? Aha. Gekochte grüne Bohnen. Wie oft? Einmal. Da kummt eh e bissel mehr raus. Was soll des sei? Des is en Wok. Des do drunner werd wahrscheinlich für die Pizza gheern, oder? Un des braucht's für die Schweiners. Zwei Herde, do schau her. Geht der? Geht nix. Muss defekt sei. Pass uff, die Bohnen, die solze mer. Hab mer gesacht. Passt, oder? Na, wart emol, einschalten. Nauf dran. Kann doch wohl schief gehn, wenn ich uff Vollgas koch, nit, oder? Geht grad schneller. Jetzt nimmi. Mein Topf. Warmhalteplatte. Aha. Hab ich mir schon gedacht. Kasim, bin bereit. Jetzt können die verfressenen Gäste kommen.